Usungacula nezinto ezintsha, hey lapho. Hey! Into engafanele iphume. Awudlala induku yechalaha. Ngcono ungadlala abelungu. Sibazise nje kancane ukuthi Eyi siyanebela bafethu le. Ngoba sinazo ziningi noma bengayintshontsha akusena. Bake bangiyala belungu ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Ngisebenza kwaGobikolo ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Ngisebenza kwaGobikolo ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Ngisebenza kwaGobikolo ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe eminyaka mina ngahoye ekhaya. Sam. Ngithatha umncamo usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Bathi umncamo usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Bathi umncamo usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Bathi umncamo usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Ngithi ngidedeleni webelu ngikhumbula umkami mina. Ngidedeleni webelu ngikhumbula ekhaya mali. Ngidedeleni webelu ngikhumbula umkami ekhaya. Makungenjalo ngishiya lo msebenzi phela ngikhumbula umkami ekhaya. Makungenjalo ngishiya lo msebenzi phela ngikhumbula umkami ekhaya. Makungenjalo ngishiya lo msebenzi phela ngikhumbula umkami ekhaya. Ngidedeleni webelu ngikhumbula umkami ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe eminyaka mina ngabuye ekhaya. Yo. Thi ngibose.